Иманыбыз һәр нәмәлә, туган йортыңа, ватаныңа һөйү менән багуда, уны хәстәрләп яшәүебездә сагыла. Ошо мөһим әйберҙәргә һаҡсыл ҡарашыбыҙ да Аллаһтың рәхимлегенән. Совет осорында ислам дине хаҡындан асыҡтан-асыҡ яҙа алмаған яҙыусылар тап ошондай ябай, әммә бик кәрәкле төшөнсәләр аша рухиәтебеҙҙе тәрбиәләне. Йөрәктәрҙә быҫҡып ятҡан иман осҡондарына һүнергә ирек бирмәй, бөгөнгө бәхетле мәлебеҙгә алып килеп еткерҙе. Рәсүл Ғамзатовтың ижады ла шундай илһөйәрлек тойғолары менән һуғарылған. Быйыл илебеҙ шул иҫәптән республика зыялылары ла талантлы шәхестең 100 йыллығын билдәләй. Күркәм ижады менән яңынан-яңы быуындарҙы илһамландырған аҡыл эйәһе, шағир, фәйләсүф. Унда асманға хәтле күтәрелгән илаһи һөйөү ҙә, төрлө халыҡтарҙың ҡаҡшамаҫ дуҫлығы ла сағыла. Шағир фекеренсә, һәр кемдең ысын тәғәйенләнеше кеше булып ҡалыуҙа. Рәсүл Ғамзатовтың ижады, Мостай Кәрим ижадындағы һымауыҡ тәбиғәткә, аҡсыл ҡараш ата-әсәйгә, тыуған яғыңа, дуҫтарыңа бына шундай мөнәсәбәт, ул бит инде һәр бер шағирҙа була торған тема. Һәм ул ярылып ята мына был әҫәрҙәрҙә, балаларҙың күңелендә оҙаҡ һаҡлана бындай әҫәрҙәрҙе уҡыу. Рәсүл Ғамзатов тураһында һүҙ дип исемләнгән республика конкурсының тәүге этабында уҡыусылар эссе яҙыуҙа оҫталығын күрһәтте. Икенсе турға үткәндәр иһә Ғамзатовтың шиғырын тасуири уҡыу буйынса бәйге тотто. Һөйләүҙәре шул тиклем ихлас булғанғалыр, сығыштарына жюри ла, уларҙы ҡарарға килгән дуҫтары, уҡытыусылар ла битараф ҡала алманы. Ғамзатовтың күңел йыллары бөгөн сағыу таланттың тәрәнлеген һәм матурлығын йәнә бер раҫланы. И смутно слыша звук родимой речи, я оживал, и наступил тот миг, когда я понял, что меня излечит не врач, не знахарь, а родной язык. Кого-то исцеляет от болезней другой язык, но мне на нем не петь. И если завтра мой язык исчезнет, то я готов сегодня умереть. Ошондай поэзия ул иң беренсе кешенең кешелеклелеген, башҡаларға булған мөнәсәбәтен, яҡшылыҡты үҫтерә, тәрбиәләй. Шуға күрә лә Рәсүл Ғамзатовтың шиғырҙары улар рухилыҡ даирәһе, рухилыҡ сығанағы. Шуға күрә лә бына был шиғырҙар улар оло кешегә лә, йәштәргә лә яҡын. Йәштәргә лә шул хәтлеге бына әйтерһең дә ниндейҙер васыят булып күҙаллана. Бына бөгөнгө бәйгелә лә дуҫтарығыҙҙы һаҡлағыҙ, ысын дуҫтарығыҙға инанығыҙ, тип яңғыраны шиғыр юлдары. Әсәйҙәрегеҙҙе һаҡлағыҙ, тыуған ерегеҙҙе һаҡлағыҙ, хәтерегеҙҙе, милли аңығыҙҙы, милли хәтерегеҙҙе, тыуған телегеҙҙе бер ҡайҙа ла, бер ҡасанда онотмағыҙ. Әйткәндәй, Мостай Кәрим, Рәсүл Ғамзатов, Ҡайсын Күлиев, Давид Кугультинов, улар бына 4 милли шағир. Бына ошо 4 милли шағирҙың ижадында, дөрөҫөн әйткәндә, бөтә күп милләтле Рәсәй әҙәбиәте, күп милләтле Рәсәй шиғриәте бына урынлашҡан. Бына ошо 4 ҡотопҡа нигеҙләнгән. Сөнки милли шиғриәт, милли поэзия ул нисек ҙур ил йәшәргә тейеш, нисек һулыш алырға тейеш, нисек башҡа милләттәрҙең телдәрен, мәҙәниәттәрен һаҡларға тейеш. Бына ошо йүнәлештәрҙе күҙаллаған шиғриәт. Ғалимдарҙан, күренекле шәхестәрҙән торған жюринан тыш, уҡыусыларҙың оҫталығын шулай уҡ Өфө Махачкала интерактив телекүпере ярҙамында Дағыстан Республикаһының Милли сәйәсәт һәм дин эштәре министрлығының етәкселәре һәм билдәле сәнғәт эшмәкәрҙәре баһаланы. Дуҫлыҡ тураһындағы шиғыры бик күптәре өсөн хуш килгән бит инде. Тыуған тел тураһында, әсәй тураһында, Дағыстан тураһында, тыуған ил тураһындағы шиғырҙары хуш килгән. Демәк, уларҙың һәр береһенең күңелендә ана шулай тыуған телгә, дуҫлыҡтың ныҡлығына, тыуған илдең бөйөклөгөнә ышаныс тойғолары
югары шундый уйыткалар һалына. Ошундый шигырьләрне яраткан балаларга әйбәт безнең өмет зур. Димәк, безнең киләсәбез нык. Аллага шөкер, улар ошундый матур шигъриятте һөяләр икән әйбәт. Уларның күңелләре мутлак рәвештә матур булыр. Улар мутлак рәвештә бик матур, яхшы, ысын кешеләр булып үсерләр дигән ният бар. Яшь конкурсанттар күңеленә хуш килгән шигырьдә һайлап ятлаган. Был кисәлә туган телдең, һүздең, дуслыктың кадере турында үлемһез әсәрҙәр яңгыраны. Бер иһә яшь йөрәктәрҙең тибешенә ҡушылып, шатлыҡлы тәрән тойғолар сылғанышында берсә ялҡын, берсә һалҡын булып, мәңгелек ҡиммәттәр хаҡында уйландыҡ. Ябай ғына һүҙҙең ҡөҙрәтенә йәнә бер инанып ҡайттыҡ.